Erléisung, eng Erléisung am Numm vu Gott, dem Abléit vun de Barmhäerzeg. Gelueft ass Gott, den Här vun alle Welten. O Här, mäi Gott, mäin Hafen a mäin Ennerdach, wéi kann ech dech ze gutt ernimmen? Sief et och mat de wonnerbarste Wierder vu Verherrlechung oder den héchsten eloquenten Ode vu Luef, o du Allmächtegen a Verzeihenden, wou ech dach weess, dass d'Soll vun all Sprooch gewaltege Riedner zéckt an all Ausdrock vu Luef vun der menschlecher Fieder oder Zong duerch en Nidderpak Versuch vun nëmmen ee vun den Zeeche vun denger allmächteger Stäerkt ze verherrlechen oder een eenzegt Wuert, dat vun dir geschafft gouf, héich ze luewen. A Wierklechkeet sinn Flilleke vun de Wieer vum mënschleche Verstand gebracht bei hirem Versuch, zur Atmosphär vun denger gëttlecher Herrlechkeet eropzefléien a Spanne vun eidler Abildung bréngen et absolut net fäerdeg fir hir zerbriechlech Netzer op den héchste Spëtzen um Baldachin vun dengem Wëssen ze wiewen. Et gëtt fir mech also keen aneren Auswee wéi deen, deng Schwächt am Mängel zu zécken. An et gëtt fir mech keng aner Wunneng wéi an den Déifte vun Armut an Entbieren. A Wierklechkeet ass d'Ampferkeet, dech ze begräifen, d'Essenz vum Verstoen a Geständnis vum Mängel, dat eenzegt Mettel, bei dech ze kommen, Saurie vun Armut, Quell vun echtem Räichtum. O Här, steng mir an dengem opriichtegen Dénger gnädig zur Säit an eiser Ënnerwerfung virun denger héijer Schwell. Statt äis an eisem Dienen ëm deng gëttlech Hellegkeet a gëff ech äis der Mëtt de Rannen a werf dech virun der Dier vun denger Eenheet ëm stäerke Schrëtt op dengem Pfad, o mein Här, a maach mäin Häerz hell mat de Liichtstralen, déi vum Himmel vun denge Geheimnisser erofschéngen. Erfrësch mäi Geescht mat der ureegender Läffchen, déi aus dem Paradies vun dengem Pardon an denger Verzeihung bléicht, an erfree meng Séil duerch de beliewende Gott, dee vun der Weisung vun denger Hellegkeet aus verbreet gëtt. Looss mäi Gesiicht stralen an de Welte vun denger Eenheet an erlab, dass ech zu dengen opriichtegen Dénger gezielt ginn an zu denge Kniechte gehéieren, déi fest a sécher stinn.